ti Masakbayan. Ti napalabas, narigat ti adda panagbiag da Ela, asa nga pamilya. Idinto ta adda mabalinda Sara, tada iji abroad ti asawa na. Nasaat nga agadal ni Esther, nga anak da Ela. Idinto ta sadutmat ni June, nga anak ni Sara. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Na-stroke ka no ni Dadim. Di na maigaraw ti makanawan nga ima kan saka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Tsaka mo, urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da. No sana na makatrabaho. Kawatan na saan mo tan ngagsweldo? Anya pa'y ngay no di kasta. Kasano tayo itan? Di awan ton kwarta nga itad mo kanyak, Mami. Pangalaak nga rod, katawan mo tan ti agpawit ka data. Na-stroke ka no matimanugang ta, ijay abroad. Di kasanon taon ti biag dagiti agi na asadot. Day ta ita, ti parikot. Idi nga da kwartada. Di daam mo tinagimpan. Itata saan na makatrabaho ti manugang ta, ay, parikot. Ay, pagrigatan na ti agsakit iti abroad. Kasino nga iti bang asikasukan kwa na ijay? Amang ano pagawiden da dito yun, ti manugang ta. Kapilitan na pagawiden da ano di mo't makatrabaho. Ay, kaasima ti manugang ta. Saan lang at ti manugang ta ti kasay? Agrama na hindi agina. Kwarta man, Mami? Pangalaak nga iti kwarta. Idi agad-adal ka. Nakagasgastador ka. Manipod awan ng kwarta. Imi kayan dagiti barkada kanyak. Idi ado ti kwartam. Puro lang ay tinangibusbusam. Kaano ka di sumangpet ni Daddy? Kunamot ti gayam na akadwa na pa ikano iti pagigyanan na abalay. Agawid to kano inton kabailan nan. Sana ko na makapan iti pagadalan. Tawan mat kwartak. Dapay saan ko nabayadan ni Jay? Saan ka di nga inted ko nga minti pagbayad mo? Kunak nga ag full payment kan. Nagastos ko nga rod ti pagmatrikulak ko, Ma. Papanamon, kasla nagdakkel launay ti parikot mo. Anya parikot ako nam. Adala pang panunutak. Kasta ka di. Jakmat ngamin makitkita alumablabas ti anak mo amapan iti pagadalan. Apay, banbantayam di anak ko? Saan ko abanbantayan? Nadamag ko laeng. Apay nga rod adamagam. Sigod ngamin akanayon da nga agi-standby iti kantina iti asidag ti pagadalan. Ngamita, awan mo ton. Inyalis kon iti sabali a pagadalan. Kastagayam. Isumit lagayam ajak makitkitan. Da kayo matgayam ti masabat ko, anti. Papanan nyo ka di? Napanan ka di dananang kentatang mo. Napanda na kigapas si talon da lolo, anti. Adda ka di inyawid da nga irik. Wan, anti. JB ngay da nakigapas. Jak namin masangot ti makigapas. Tada eksamen mi. Di ka kadipay nagsardeng nga agadal? Sayang kami nagsardeng nga, anti. Kakaiso na adandani ako nagturpos. Anya? Dandani kan agturpos? Wan, anti. Basit lang nga ano san. Apa yan, Mami? Pinapablag yung matkantirwangan. Dandani mat gaya man agturpos ni Esther akasinsin mo. Awan tumat lang aramatan na akwarta pag-review na. Sayang lang tirigrigat na nagadal. Ngam makaawat to iti diploma na. Ngam sikangay. Adumat dagiti naggraduar nga awan trabaho na. Tawan bakante pagtrabahoan da. No kumamot tainggaid mo tinagadal. Agturpos ka kumamot itan. Kat, apay nga rod nga aburido kayo ngay? Gaputawan na pulos na urnong ko. Tanakagasgastador kamot ngamin. Ita, awan pa'y igatang tan iti kanunta. Kunak man no yung kay nang ibagay iti bagas ka dalwolo. Iso ko ba ti papanak? Ngam,
Nagbabawi idinasabat ko ni Esther. Imbaga na adandani kanon agturpos. Ay, nasurunak. Iso nagsubli akong diti balay. Umapalak ngamin kankwana. Nay, nakaumay ka may, Sara. Umayak ko madumawat iti irikyo, tatang. Ayabam di anak mau, tayong kayo aggapas, tapno da irikyaw. Anya, agapasak. Apaya mas daaw ka? Di mo ko na dumawat kalata na di ka agtrabaho. Nabayagan asinardengak ti agapas, tatang. Tanagbalin kat nga rod ana sa liwanwan ti biyag ko. Ngam nagbalin ka mitay na natangay. Agsipod tadamot may panakkel ko. Saan mo't na sa yatim bunga na? Tanagbalin ka mitay na natangay. Ito lang nga makita ka man na insan. Wan nga rod, si Kangay, damag kumot adi ka kanumutan mapmapan ni pagadalan. Si maduta ko nga gadal. Nang runa ita, tagsakitan ni daddy. Kaano ka din nga agawid, insan? Diya ka mo, agawid nga wan kwartana. Iti kabayag na anagyan iti abroad, sigurado nga ado tinaurnong yun. Awan ka no, kuna ni mami. Anya? Duha kayo laang mat. Kasano nga awanan? Nalakalaang mat ang magastos ti kwarta. Sa may isa, inaramat ko iti pagadalan. Ngam sinayang mo, takanayon ka kanumat nga aglangan. Nalaing ka pa'y kano ang makibarkada. Nagsardang matgaya man ni Jun nga agadal. Ay, pagsidaawak. Takunada nga awan kwartada. Kat nawadwad ti maaw-awat da akwarta, idisan pa'y nagsakit ti asawa na. Ure ka sa nukado ti kwarta. Nukas kalagi suyat iti danom. Mabita maibus. Pudno takunam. Di da mo tinagurnong. Tati amoda kat agnanayon asumang sangpet ti kwartada. Di da mo nga impatag, tinagbanugan ti aday di abroad. Ay, kasanuda nga taitan. Taawanin kwarta maaw-awat da. May katmat siguro ti kinatangig na. Kan kapilitan nga agtrabaho, tapno saan da nga agbisin. Agpaiso ka di nga inyalis ni Sara ti anak na iti sa bali apagadalan. Kasano ayalis na, awan mo't kwartada. Kat ti asawa na nga adda ijay abroad. Danda ni agawid, tana-stroke ka no ijay. Imbaga, tada di kayim na akad-kadwa na ijay. Isumit lagayam adya kun ida makitkita nga agina akanayon arumwar. Awan nga rod kwartadan. Anya, nangipanandangay iti binulan nga ipaw-paw itna. Kada tayo, nga amuda, ti aginot, mas daaw tayo no nangikanda. Ngam no isuda, agastador, ay bibiiton da nga ibusan. Ay na, no siyak ti adda asawa na ide abroad. Ado, tinaurnong ko iti kasjay akabayag. Dahil ka dilang ti sidanta, mami. Saluyot kan kalunay. Parikot ko nga rod inton sumangpet ni dadim. Naggastador kamot ngamin unay di pagadalan. Uray si kamat, mami. Pumanasyar ka. Nagado ti kabarbaro abadom. Sigurado lakit di adamagan ni dadim. No nang ipananta dagiti kwarta nga impaw-paw itna. Imbes ama imbagan no sumangpet. Ang mga no adda ma-stress. Kat kumaro pa'y ti sakit na. Kasla jak kabalan ti imbaga ni tata nga aggapas takan o tapno adda bingay ta nga irik. Anya? Ang mga no ti pa imak ti magapas ko. Ngamawan mo ti trabaho ang mabalinta aserkan. Awan adal ta. Kapilitan ang mapantay di balay dalulom. Umay kayo ka di matagapas. Kada dua apayab-yab di tanay. Nakasabit iti sulay. Umay ka di matagapas ni Esther, lolo? Kasano nga umay agapas? Kat madamati eksamin da. Sana mabalin nga aglangan. Kasta ka di, lolo? Imay ka di mat nagapgapas idi? Uwan baraw. Di mo makit-kita. Taman mano kayo mat nga umay dito'y away. Nagbalay kayo nga may nitikating nga antipurok. E dinto ta dito'y kamila nga si Nagrigat mo't gayam tibiyag dito'y talon, lolo.
Iso ngayon kagumaam kuma at tinagadal. Dapat agdiadal. Narigat ka makabirok iti trabaho, no awan adal mo. Kunak no may ta dito balay dalolo, tao may ta makipangan. Saan mat tagtrabaho tamat gaya, mami? Jakbat kayat daytoy. Ngam saan ka ding awan igatang ta iti kananta? Anyamat tinti kastoy. Mabainak mo't ama pan iti balay dagiti barkadak. Idado ti kwartak, nagado ti barkadak. Wana, takaawatan ak kwartam laeng ti kinayapdaken ka. Pagkunamot, mami. Ay, anak ko, idi ado ti kwartam, nabanglo ka kadakwada. Idi awan kwartamon, nabangsit kan, takumaya kaydan kan ka. Anyamot tinti giti barkadak. Iso nga inaramat mo kumati kwarta a pinagadal. Saan kat a pinagbarkada? Awan ka di pulos indulin ba? Iti impaw-paw iti ti asawam. Inaramat ni Jun ije pagadalan, nanang. Kasano nga inaramat na iti pagadalan? Kat di mat ka no nagadadal. Si kamot, inaramat mo anaglang-lang ay kan nagpapintas. Ay, anya nga tati aramidak, nanang. Sumangkot ti asawa nga awan pulos urnong ko. Uray ko ma, no inistrikto am ti anak mo. Tapno ingad na tinagadal. Kasano pa'y ngay amay sublik dagiti nagasgastos mi a kwarta. Ay, ti kwarta, kasla danom. Nunalpas mon nga insuyat iti daga, saanan amaakop. Jakmot nga min ninamnama amaputod ti binulan nga uawatak, nanang. Ida, saan nga ipalubos ni tatangiw at dumawat kalata iti irik? Aggapas kayo nga agina. Uray saan ko kumakayat ti aggapas. Kapilitan nanang. Ay, nagsakit ti bagbagik. Naikawak sa mo ta nagmalmalam ang naggapas. Ay, masadutak nga agluto. Mami, adda ka din na luto? Ay, Nasakit ti bagbagik. Nagsani ti rupak. Gapo siguro iti nagmalmalam ang nagkainaran ta. uray sakmet. Nagsakit mo ti bagbagik. Agurigurak sa amatan. Sapay, awan gayang mailuto. Kastoy kadilatan, mami. Nabannog ta nagtrabaho iti kalman. Ngamawan mo't mailuto. Masapul ngamin ang maibilag pa'y ti ginapas ta. Kalpasan na, ipakiskis, sakbay ang mailuto. Kastoy gayam ti biag ti mannalon. Permi lang arudan na bannog. Adupay ti proseso. Sakbay akanan tinagbannugan. Isugarod nga ikagumaan dati agadal, takayat da aliklikan ti kastoy arigat. Apay nga awan daan ti Sara ken John, nanang. Wan ngagpaiso. Kunada nga awan kanenda. Iso nga inkarigatan da tinakigapas. Saan ka di nga idikal mandalaang anapadasan ti naggapas, nanang? Naggapgapas mat idi balasang ni Antim. Nga midyada nasawa na, dinan kaya ti aggapas. Ngimato pa yan ti purwana. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di trabaho, di dan mangan. Kasta kakadintumat, inton adadal mo, anak ko. Ay, saan anasaya at ti di adal? Adi na mo atalyawan ti naggapwan na, nanang. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.